Bonswar, byenveni pour swiv sa bilten nouvel pour ozordi Zedi le 7 Zen. Nou konmans avek gran tit. FPAC in demann Oditer Zeneral pour egzamin kont Komisyon Eleksyon e pour fer en rapor. Pros 6000 kilo hashish in ganny sezi abor trwa bato dan Losean Endyen depi Dimans ziska Mardi par lafors miltinasyonal ki baze dan Losean Endyen. Komisyon Reveni Sesel i dir ki son sistenm in pare pour konmans enplimant sistenm taks progresiv apartir lafen di mwan. In donn bann anplwayer en dele letan pour soumet dokiman. E Prezidan Larisi, Vladimir Putin, in dir ki solda Ris pou reste Lasiri osi lontan ki neseser dan lentere Larisi. Nou aprezan lo bann detay. Chairman Komite Finans avek Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal, FPAC, in demann Oditer Zeneral pour egzamin kont Komisyon Eleksyon e pour fer en rapor. Sa i vin apre ki dan sesyon bomaten, Msye Wavel Ramkalawan ti lir trwa let ki enkli enn sorti kot ansyen direkter Komisyon Eleksyon, Ziz Bernadin Renaud, e lot sorti kot Nouvobanq, osi se de kont labank ki Komisyon Eleksyon i annan e ki paret ki zis ansyen Chairman Komisyon Eleksyon, Hendrick Gappy, ki ti okouran. Dan konsiltasyon devan FPAC resaman, Msye Gappy ti dir ki sa sistenm de kont ti egziste depi letan ki Ziz Bernadin Renaud ti direkter eleksyon. En keksoz ki dan let ki'n ekri Speaker Lasanble, Ziz Renaud in dir pa korek. Chairman FPAC, Wavel Ramkalawan, ti lir sa let bomaten. I would like to place on record that the impression conveyed during the FPAC's consultation that the sort of accounting system of the present Election Commission was inherited from my time. And this was and is absolutely incorrect. I never at any time held the position of Electoral Commissioner, and as such, could not have used that title to open any bank account. The position of Electoral Commissioner was created by the Constitution in June 1993, and the first Electoral Commissioner to be appointed was the late Gérard Ashung, late 1993 or early 1994. His term of office expired around 1998. In November 1993, I had already been appointed as the first Ombudsman under the new constitution until 2004, when I was appointed as a judge of the Supreme Court. Msye Ramkalawan in osi lir let ki ti ekri Nouvobanq pour rod leklersisman lo kont Komisyon Eleksyon. I ti osi lir larepons let Nouvobanq kot sa labank in dir ki se Msye Gappy ki ti ouver nouvo sistenm kont Komisyon Eleksyon avek sa labank. The accounts were opened by the Electoral Commissioner, Mr. Hendrick Gappy, who was the sole signatory from date of account opening to the 14th February 2018. E let ti ganny sinyen par Mr. Padou li osi tou. So, bomaten, nou konsilte nou bann manm FPAC, ti zis anvi pour nou lir sa, donn sa bann lenformasyon. Mon pa pou demann personn pour reply. FPAC li, i ava fer son meeting, e nou, parey zot ava mazinen, nou'n osi demann Auditor General pour li fer en audit. So, letan nou'n ganny sa audit, e apre sa, nou ava, krwar i pou enportan pour nou fer en lot rankont avek Electoral Commission, e from la, nou ava regard the way forward. FPAC ti osi enterakte avek reprezantan plizyer lazans ek biznes pour etabli sirkonstans e peyman travay baze lo kontra ki lakonpannyen Celsius ti annan avek Fondasyon Leritaz. Pandan deba lo bidze an Desanm 2017, manm Lasanble ti fer resorti ki Celsius ti ankor dwa Fondasyon Leritaz plis ki 400 000 roupi. Celsius ti operater restoran Pomme Cannelle ki sitye Val de Pré e anba responsabilite Fondasyon Leritaz. Nou a rapel ki Lasanble ti blok parti bidze Fondasyon Leritaz e ti'n demann sa fondasyon pour fer zefor pour reganny larzan ki Celsius ti dwa li. Lafors naval miltinasyonal ki baze dan Losean Endyen in dir ki zot in sezi pros 6000 kilo hashish dan sa rezyon pandan sa bann dernyen zour. Sa task force i konpri lafors naval Britanik, Franse, Nouvel Zelann e Kanada, e zot abor bato naval Ostralyen Warramunga. Zot ti fer en lasezi Dimans le 3 Zen, apre ki zot ti'n fer lafouy pandan plizyer tan lo en bato sispe ki zot ti'n entersepte. La zot ti sezi 3253 kilo hashish. Son lannmen, le 4 Zen, zot ti sezi ankor 2593 kilo hashish abor en lot bato. E avan yer, le 5 Zen, zot ti sezi ankor 40 kilo hashish lo en lot bato. E sa i fer ki an tou, zot in sezi 5886 kilo hashish pandan sa 3 zour. Sa lafors i dir ki zot in detri tou sa bann drog e zot in fer remarke ki zot in deza fer plizyer lezot lasezi drog avan sa. Zot misyon i konplemant zefor ki bann pei larezyon pe fer pour konbat bann trafik ilegal lo lanmer e asir sekirite pour bann bato komers ki pe travers Losean Endyen. Komisyon Reveni Sesel in donn lasirans ki apartir lafen di mwan, sistenm taks progresiv pou konmans ganny enplimante. Dimoun ki ganny saler ziska 40 000 roupi i ekspekte vwar en rediksyon dan lakantite taks ki zot peye. Par kont, bann ki ganny pli o ki sa sif, zot pou pey en pti pe plis ki zot ti pe peye aktyelman. An se moman, travayer Seselwa ki ganny pli ba ki 8555 roupi 50 sou pa pe pey taks, e dimoun ki ganny par lao ziska mwan pase in pey taks an kontan sa premye 8555 roupi 50 sou. Me apartir lafen di mwan, dimoun ki ganny par lao 8555 roupi 50 sou osi pa pou pey taks lo sa premye 8555 roupi 50 sou. Depi 8555 roupi 51 sou ziska 10 000 roupi, travayer pou pey 15% taks. Si saler i par lao 10 000 roupi, apard sa 15% taks lo sa sonm ziska 10 000 roupi, 20% pou ganny tire lo lakantite ki reste apre 10 000 roupi. Par egzanp, si en dimoun i ganny en saler 10 000 roupi, napa taks lo sa premye 8555 roupi 50 sou. Depi 8555 roupi 51 sou ziska 10 000 roupi, i pou pey 15% taks, vedir selman 216 roupi 68 sou. Avan, sa travayer ti pe pey anviron 1500 roupi taks, akoz i ti pe pey taks lo sa premye 8555 roupi 50 sou. Lot legzanp, en dimoun ki ganny en saler 12 000 roupi. Ankor, napa taks lo premye 8555 roupi 50. Depi 8555 roupi 51 sou ziska 10 000 roupi, i pou pey 15% taks, ki ekivalan 216 roupi 68 sou. Answit, lo sa 2000 roupi ki reste li, i pou pey 20% taks, ki ekivalan 400 roupi. Savedir, an tou sa travayer pou pey 616 roupi 68 sou taks. Konpare avek avan, kot sa travayer ti pe pey anviron 1800 roupi taks. Pour travayer Seselwa ki son saler i plis ki 83 333 roupi, an plis ki sa 15% ki peye depi 8555 roupi 51 sou ziska 10 000 roupi, sa 20% depi 10 000 roupi ziska 83 333 roupi, i pou pey 30% lo lakantite ki reste apre sa 83 333 roupi. Savedir, pli saler i ogmante, pli taks osi i ogmante. Komisyon Reveni i dir ki dimoun ki ganny pli ba ki 40 000 roupi i ekspekte vwar en rediksyon de lakantite taks ki zot peye. Tou bann modalite i an plas, nou annan en lofis ki nou'n set up spesifikman pour deal avek income tax, nou annan nou bann IT system ki nou bezwen modifye pour li kapab cater pour sa income tax, e nou annan osi bann help desk ki nou'n met available kot SRC, zis pour kapab attend to bann kestyon ki piblik i annan regarding income tax. So ki nou pe fer, nou pe esey sansibiliz sa bann anplwayer, zot pe anmenn mwayen ki zot annan, par egzanp, en pen drive, nou pe download payroll format, nou pe download sa bann form ki nou'n met available, nou pe eksplik zot ki mannyer sa sistenm i marse. Sa sanzman i selman pour bann travayer Seselwa. Pour etranze, zot pou kontinyen pey 15% taks lo sa premye 10 000 roupi lo zot saler. Pour sa ki ganny 10 000 roupi ziska 83 333 roupi, zot pou pey 1500 roupi e ankor 20% lo lakantite ki reste apre sa 10 000 roupi. Saler par lao 83 333 roupi, zot pou pey 16 000 roupi 166 60 sou e ankor 30% lo lakantite ki reste apre sa 83 333 roupi. Dimoun i kapab osi tyeke konbyen egzakteman zot pou pey taks lafen di mwan lo sit web Komisyon Reveni, www.src.gov.sc. La, i annan en calculator kot sa dimoun i fer antre son saler ki pa enkli overtime. Sa calculator pou donn sa dimoun sif egzakt ki i pou peye konman taks apartir lafen di mwan Zen. Si lafen di mwan en dimoun pa vwar sanzman lo son payslip e i ankor pe pey menm taks avek mwan pase, i kapab pas kot biro Komisyon Reveni Sesel pour tyeke si i annan en problenm. Taks pa aplikab lo overtime, bonus, allowance per diem ki travayer i gannyen ler zot vwayaze avek zot landrwa travay, e osi konpansasyon pour tann servis, retret ek redundancy. Konsey Minis in anonse ki zot pou redwir taks lo serten prodwi ki dimoun i kapab servi dan plas dile zannimo e osi prodwi ki fer abaz dile zannimo. Avan, ti annan taks 25% lo sa bann prodwi abaz plant. Margaret Pillay, Sekreter Deta Zafer Konsey Minis, i dir ki sa bann prodwi i annan en pli bon lefe lo lasante imen. Par egzanp, nou annan soya milk, nou annan almond, nou annan rice. Sa i bann nouvo prodwi ki nou war pe antre lo marse e zot pe vin pli popiler akoz i annan bokou dimoun, pti baba, gran dimoun ki annan alerzi avek lactose, avek dairy products. E Minister Lasante pe advise dimoun pour servi sa alternativ ki plant-based. Alor, Konsey Minis in deside yer ki pour siport bann dimoun ki bezwen servi sa prodwi e pour ankouraz dimoun akoz i, konman zot dir, pour dir, an term lasante, i pli bon pour lasante dimoun. So, pour ankouraz dimoun pour servi sa alternativ, alor pe retir tou duty lo la. So, pou annan zero duty lo la. Konsey Minis in osi tonm dakor pour amelyor ladministrasyon fon zanfan, zot in fer fason pour pli byen zer larzan sa fon. An tou, i annan en valer anviron 7 milyon roupi dan bidze fon zanfan. Sa fon i osi ganny son larzan atraver donasyon. Lalang siny pou byento ganny adopte konman en lot lalang ofisyel nasyonal. Sa i enn bann keksoz ki gouvernman pe fer pour zwenn rekomandasyon Nasyon Ini lo drwa bann dimoun avek dezabilite. I osi annan rekomandasyon par Nasyon Ini pour amelyor lalwa bann zanfan pour met li an liny avek Konvansyon Drwa Zanfan e pour fer sir ki drwa zanfan i ganny respekte. Sa ti parmi lezot plan ki Konsey Minis in aprouve dan zot rankont yer. Ler en group dimoun ti ganny sertifika tou dernyerman, apre ki zot ti'n aprann ki mannyer servi langaz siny, zot ti donn en demonstrasyon sa ki zot ti'n aprann. Atraver bann mouvman lanmen koumsa, bann dimoun ki pa kapab koze, tande, i kapab kominik avek kanmarad osi byen ki si zot pa ti annan sa dezabilite. Konsey Minis in tonm dakor pour ki i annan en plan aksyon pour enplimant bann rekomandasyon ki Komite Nasyon Ini in fer konsernan drwa bann dimoun ki pe viv avek dezabilite. Sa i enkli drwa bann dimoun ki pa kapab koze, ki pa kapab tande, pour zot kapab gannyen e partaz lenformasyon. Byento, mon konnen i annan en travay ki pe ganny fer avek Minister Ledikasyon ki i devret kapab ganny adopte nasyonalman konman en lalang e ki medya osi bezwen annan dimoun ki train dan lalang siny pour zot kapab enterpret nouvel oubyen bann progranm pour benefis bann dimoun ki annan problenm tande. I osi annan bann rekomandasyon lo nivo ledikasyon, ki pli lwen ki nou kapab anmenn bann dimoun ki annan dezabilite pour ariv en pti pe pli lwen avek zot ledikasyon. Bann ki kapab, byensir, i annan bann ki petet pour mantalman pa pe kapab arive, be menm ki mon annan en dezabilite fizik, ki pli lwen ki ou kapab arive avek ou ledikasyon. Nou annan liniversite, eski nou kapab pous zot ziska lo nivo liniversite? It's pour en plis pour nou si nou kapab arive fer sa. Transportasyon. Nou transportasyon piblik, kisisa ki nou kapab fer pour amelyor nou servis transportasyon piblik ki pou kapab disable friendly. Komite Nasyon Ini pour bann zanfan in fer demann avek Sesel pour kontinyen amelyor bann lalwa zanfan pour asir zot proteksyon kont labi e met li anliny avek Konvansyon Drwa Zanfan. Ledikasyon ankor, parey sirtou dan bann size lasyans, kot ankor pe fer bann rekomandasyon kot bann fiy, nou pous plis fiy pour al dan bann size lasyans. I annan rekomandasyon lo polisi pour servis reprodiktiv pour bann adolesan. I annan osi rekomandasyon anver bann progranm ki nou bezwen fer pour zanfan, apre pour paran, pour asir proteksyon zanfan, nou bezwen toultan pe kontinyelman pe fer. Sesel i bezwen ekrir en rapor regilyerman pour Nasyon Ini pour met li azour avek progre ki nou pe fer dan sa bann domenn. Zidisyer i dir ki son travay e travay biro Sef Ziz pa pou ganny afekte, letan ki tribinal ki'n ganny etabli pour fer lanket dan konplent anmennen par Ziz Dorai Karunakaran ki'n ganny sispann kont Sef Ziz Matilda Twomey i konmans son travay le 30 Zilyet. Sa pou deroul pandan 2 semenn. Sa kominike sorti kot Zidisyer i dir ki Sef Ziz pe pran konze pandan sa letan. Zidisyer i dir ki sa tribinal i en prosesis separe avek Lakour e i administre par en sekretarya ki Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel in etabli ekspreseman pour li. I dir ki laranzman neseser in ganny fer pour ki bann Lakour i kontinyen zot travay san okenn problenm. Sa lannen, pei pe selebre 25enm laniverser Konstitisyon e osi 42 an laniverser lendepandans. Pour sa lokazyon, plizyer aktivite i lo progranm e Komite Selebrasyon Lafet Nasyonal i dir ki sa lannen pou annan enn de nouvote. Lazournen Konstitisyon, le 18 Zen, pou konmans avek seremoni fer monte paviyon, parey in leka dan sa dernyen 10 an. Seremoni lo Mahé pou fer 8h30 bomaten. Nouvo sa lannen, pou annan paviyon ki pou ganny mete lo Zil Ève, Praslin, e paviyon ki pou osi ganny enstale La Passe, La Digue. Seremoni fer monte paviyon Praslin pou fer 2h apremidi e La Digue 5h apremidi. En lot nouvote sa lannen, pou annan en semenn dedikasyon pour edik dimoun lo nou Konstitisyon. Nou pe apel li en Constitution Week, kot nou annan partisipasyon sa trwa lebra gouvernman, legzekitif, lezislatif avek zidisyer, ki pou prezant avek piblik travay ki zot fer, zot rol. Anmenmtan osi, nou pe enkli bann lenstitisyon, zisteman, ki tonm anba Konstitisyon, par egzanp, Lofis Attorney General, Lofis Ombudsman, Komisyon Elektoral. Sa semenn, son aktivite en pe final, si mon kapab dir, pour Vandredi, le 15 Zen, kot nou pou annan en spektak ki pou reflekte en pe, zisteman, valer nou Konstitisyon li menm. Sanpyona Atletik Nasyonal ki pandan sa dernyen 2 an in fer le 18 Zen, lazournen Konstitisyon, sa lannen i pou fer Dimans le 17 Zen, 10h bomaten, touzour Stad Linite. Le 23 ek le 24 Zen, pou annan show lagrikiltir e ortikiltir Grand Anse Praslin. Lo Mahé, sa pou fer le 29 Zen apartir 10h bomaten e sa pou fer pandan 3 zour. Tou le 2 an, i annan show nasyonal pour bann biznes fer promosyon e vann zot prodwi. E parey tradisyon, pou annan parad militer le 29 Zen. Sa lannen, parad pou fer 5h30, en pe pli boner ki labitid. Nou'n santi, baze lo bann aktivite ki nou annan, e sirtou si nou annan sa bann display, parey nou abitye annan avyon, elikopter, parasit, i enportan ki nou konmans en pe pli boner pour nou kapab fer sir ki, akoz i annan serten display ki letan nou fer, nou bezwen fer li avan ler ki fernwar i konmanse. Donk se pour sa rezon ki nou'n avans nou ler par en demi erdtan. Parey leka toulezan, parad pou enkli partisipasyon militer etranze tel ki Franse ek Endyen. Sekreter Zeneral Commonwealth, Patricia Scotland, pou envite doner kot sa levennman. Gouvernman in deside pour envit en dimoun ki reprezant Commonwealth. Parey ou konnen, Prezidan fek asiste konferans Commonwealth ki'n ganny fer tou resaman. E sa madanm osi i ase nouvo. Donk nou santi pour dir ti ava bon, etan done ki nou osi nou form par Commonwealth, ti ava bon ki li i ganny envite pour sa lannen. Selebrasyon lafet nasyonal pou konmanse semenn ki vini avek kozri lo Konstitisyon. Minis pour Lanplwa, Imigrasyon e Leta Sivil in donn langazman Sesel pour pran aksyon ki pou permet bann madanm Seselwa tenir bann pozisyon pli o dan zot travay. Madanm Myriam Telemaque ti dir sa dan en diskour ki i ti fer pandan 107yenm sesyon Konferans Enternasyonal Lanplwa. Sa ti deroul Zenev pli boner sa semenn. I dir ki i enportan pour rod fason pour asire ki toulede, madanm ek zonm, i ganny bann konpetans neseser depi lo nivo lekol e atraver bann progranm ki swiv pli tar pour devlop zot kapasite. I dir sa pou ede otan ki posib evit bann sitiasyon diskriminatwar dan lanplwa kot madanm pa ganny sans pour tenir bann o pozisyon dan travay e osi ganny travay ki pey byen. In osi dir ki Sesel in pran plizyer linisyativ pour fer ki bann zonm ek madanm i zwir bann menm loportinite dan lemonn travay. In osi reafirm langazman gouvernman Sesel ek son bann partner pour ki zonm ek madanm i osi ganny menm sans an zeneral. Vwala, se avek sa ki nou termin sa bilten nouvel an Kreol. Nou remersi zot pour zot latansyon e bonswar.